kelihatan gerak. Aku kembali menyeka badan pada telapak tangan. Aku kembali menyeka bodoh pada telapak tangan. Lalai membaca kala lutut goyah menopang. Semesta luas menunjukkan keindahannya dengan acak ia mengambat durasi. Sesaat ia berhenti, melukai ketakjuban dan syair cahaya. Aku telah dibelai dalam anggunnya keberpihakan. Kejapan cahaya itu hingga pada kepemilikan khayal. Catatan ini adalah bunyi di mana wujud berangkas masih berisi udara lembab. Petakan kecil ini berisi lebih selaksa muatan lengket, lemah terkulai dalam jeratan. Melaku langit sejernih air di telaga, agar lihat di sana bertebaran dan berhimpitan dengan awan palsu. Ada penyebab duka berkepanjangan, kisah bergambar tentang gagal olah wujud bidang datar. Langit telah menyata dibendung oleh khayalan klasik. Nanti luruh dan jatuh benar pada lautan berwarna. Aku jatuh memandang langit, di mana lantai ini dingin pada pesona terik cahaya. Kita tidak dalam bencana, mengapa mie instan? Kita tidak berulang tahun, mengapa masih mie instan? Kita sedang berlibur di persawahan, mengapa ada mie instan jua? Jauh sebelum hari ini ia berkabar akan datang, mengapa jamuan akhirnya masih mie instan? Sudah lama telapak tangan ini tidak berkeringat, sepertinya sejak jabat tangan kita menuai keakraban semusim. Ketika kering, ia tak menempel pada telapak lagi. Ingatan silam ketika meluncur licin, pena digenggam. Koyaknya media tulis dan lembab kantong di mana sapu tangan basah itu menyerap, disimpan. Semakin hangat saja dada dirasa kalau telapak ini menempel dan sepertinya kening sudah kehilangan hangatnya. Ketika kita mengelompokkan kematian, kita lupakan sejenak bahwa mati itu tanda lupa bernafas. Andai pengetahuan sudah tiba sebelum otak binasa, ia harus diselamatkan. Lapar pada perut kembali menang, menggagalkan rasa takut dan iba, memaksa otak menjadi binasa karena hidup hari ini memaksa kita melihat ke bawah. Ini bukan praduga yang diambil dari dugaan. Ini vonis tanpa alat bukti, pencocokan searah tanpa struktur, nyatanya tarikan asap yang kembali dihembuskan. Aku kembali pada petakan sunyi, di mana suara tak pernah jadi bunyi, hanya media lumat yang tak pernah hasilkan lumatan, masuk utuh ditekan pada keluaran utuh, tanpa perubahan warna dan wujud. Dari petakan sunyi ini getaran gelombang hadir mencipta bunyi, merumuskan kembali warna biru pada langit. Mereka membungkam suara biru yang pekat. Mereka selalu menabur bunga pada petakan sunyi. Aku adalah bunyi yang tidak sama gelombang dan getarannya. Bunyi yang tidak memiliki majikan dan upah. Bunyi yang selalu diakui sebagai gema dari bunyi para tuan atas kepemilikan. Hanya bunyi yang lahir dari rahim kesunyian. Aku tidak sedang menuliskan kemarahan hari ini atau tentang keramahan hari esok, retakan yang mampu dilihat tanpa terjemahan. Kita kembali pada gambaran keretakan sebagai simpulan tanpa gema, lenyap abu dihembus angin di waktu hujan, mengisi celah pada retakan agar ambisi sirna. Kita banyak hanya kumpulan end user, teriak lantang hanya titipan muatan panggung. Bersama membuat tekanan makin hebat, bersama sebagai tarikan melekat dalam rekat sebidang retakan, berpisah mencipta teriakan, melepas lekatan terpental, berpisah sebagai hening terdalam pada riak luasan ketenangan. Kita berada pada kerikil jalan yang sama, maaf bila aku bertanya pada bimbang sebuah simpang. Cahaya dari pelita kita berbeda. Kami bersinar 5 menit tak lebih. Maaf bila genggaman ini menarik hati. Telah menjauhkan kilatan sebuah harapan pada ikhlasnya.
sebuah jawaban. Dalam kesepakatan buruk ini, keburukan akan kembali terlahir dan dilihat buruk. Kesepakatan antara air dan air. Kita hanya daratan teduh dan kembali akan digenangi. Hanya sesuatu yang cair terperangkap dalam irisan bawang putih, dalam samudera minyak kelapa pada botol plastik. Setelah gelembung udara memancing, lapisan kedap hadir, memerangkap air dalam kemurniannya. Bisikan padaku bila telah tiba waktu, agar kuusir semua kabut pengisi garis hayal. Pohon multi talenta tak layak digambarkan dalam kisah silinder pada mata. Bisikan padaku selubung warna emas, api di hitam bola mata akan segera memutih. Karena aku masih mengukur dalam hitungan cepat, angka yang tak habis dibagi 3. Bagian 3 tak habis dipakai namun terpakai. Sisa yang hanyut membusukkan buah. Luas persawahan dinamakan pulau, tempat leluhur tuan dan nyonya dimakamkan. Kini petakan sawah penuh kesunyian, kembali ramai oleh celoteh batu dan kerikil pada rekatan. Kisah Arif tersisi dibongkar dari tepian sungai, bentangan garis sungai di tembok era Belanda. Sini dan sana hanya penghibur celoteh sebelum senja. Terkadang suara bangau masih didengar. Kita dikalahkan, terpinggirkan. Muatan dalam aliran darah coba dimurnikan. Nanti ketika reba dalam pembaringan sunyi, aliran darah itu menjadi untuk diingat dan menjadi untuk dikenang. Lipatan kecil ini hanya mampu dilisankan. Bentangan langit itu hanya sejauh luas tatapan. Jarak dan pandangan khayal akan patahnya mata pena pada titik. Sederet panjang ingatan dan kenangan pada sadar bahwa benih baik akan tumbuh. Ia jatuh dari buah yang tak mampu dicerna.